be fydden nhw? Ydy'r whip yn teclyn defnyddiol? Ydy, wel, mae'n helpu tregol nhw edrych yn o fe. Eithaf clister eich ymlaen, mae'r eich yn bertach. Coesau'n sgwar. Ond erbyn i rhai o'r ein sirach yn ei bach. Mae'r cywio, maen nhw'n diflasu yn gyfle mynd ysyn nhw. Ydy, yn wedig yn tent, mae'n anofach yn nhw. Wel, Richard Francis y beirniad o Gorseinon. Brydfa maes y môr. Wrth gwrs, gyfodd ei sefydlu nôl yn y 70au gentad Richard Keith Francis. Ac yn y blynyddoedd ddiweddar mae Richard wedi cael rhan dipyn o ddylanwad ar y brydfa. Cyn chwarae o rygbi proffesiynol fel ddwedson ni'n gynharach, wedi chwarae yn broffesiynol dros Castell Nedd, a wedi chwarae gyda enwogion fel Shane Williams ac Alan Wyn Jones yn gof erbyn hyn. A wedi beirniadu dipyn yn y gorffennol, ond dyma'r achlysur fwyaf iddo fo cael y fraint o feirniadu. Ac fi fydde fe'n edrych am anifail a siwrle a'n asgwrn ac rhywbeth fydd yn neud caseg neu march i'r dyfodol. Ac dwi'n meddwl, Dafydd, mae wedi ffindio hynna yn y rhai mae wedi pigo'n barod yn do. Ydy. Sy'n dod â ni. Mae fe'n ni neud nhw sefyll ar ochr nawr. Wel, wedi gofyn i 3 yn benodol i sefyll i'r ochr enillwyr y dosbarthiadau i'r swclod, yr ebol ar y boles a'r eboles y flwydd hefyd, ac yn sefyll yn ôl i cael golwg manylach arnyn nhw. Wel, gyn i weld. Richard Francis sydd yn cael penderfynu. Pen ar y bloc, Dafydd Jones. Wff. I ble mae'r Pencampwriaeth yn mynd? Wedyn ni'r swclen. Pun. Y swclen lenni. Yr ebol neu'r a wedyn eboles blwydd wedyn allan. Yr ebol neu'r eboles? Eboles. Eboles. Ni'n gweud. Gawn ni weld. Pencampwriaeth, adran y Cobiau Cymreig. Mae'r beirniad yn trafod gyda'r stiwardiad. A oes penderfyniad wedi wneud? Oes, dwi'n meddwl. David Jones o Brydfa Fronath sydd yn cadw cwmni i fi fan hyn a'r eboles blwydd sydd yn mynd â hi. Parciau Anna Mai. A'r Gil Wobr yn mynd i Heigmo Deli. Wel, am diwrnod llwyddiannus iawn i parciau Anna Mai. Mi fysa Richard Francis, Dafydd, yn edrych yn rhywbeth a real tape o gobyn, a mae hwnna'n un bach tape i dydy. O, ydy. Mae yn real tape ar y teg, swclen neis iawn. Wel, llongyfechrau mawr i Sarah Miriam Williams. Wel, mae Sarah yn y cylch. Hi oedd yn ail gyda'r eboles y swclen. So, a diwrnod dda iddi hi. Sarah Williams yn fannu oedd yn bencampwr yma. Hi sy'n berchen ar eboles parciau Anna Mai. Wrth gwrs wedi gadael i gethin a gan bod hi'n brysur efo'r y swclen.
i ddangos ar ei rhan, ac dwi'n siŵr bod hi'n hynod o falch. Mae wedi bod yn arddangos yn y Ffaireuaf am sawl blwyddyn a wedi cael llwyddiant dros y blynyddes. Felly llongyfarchiadau mawr i Sarah Williams. Wel, dyn ni yma gyda Pencampwriaeth y Cobiau Cymreig a Gethin, ti sy'n gael y fraint o ddangos, ond Sarah, ti sy'n berchen ar y boles yma. Dwi'n hapus iawn, oedd i'r reserve champion yma llynedd, so mae cael y championship flwyddyn yma'n meddwl lot, yndi. Os ydych ti yn brysur efo'r swclen? Ond, mae'n hanner chwaer ydi, so gafodd ei ail yn ei ffas, so hapus iawn efo'r ddwy. Gethin y dewis gorau, felly? Heddiw mae iawn. O, wel, dwi'n bod yn arddangos yma ers blynydde a neis bod sy'n cael gyda'r lwyddiant. Yndi, mae'n gret, yndi. Diwrnod da iawn, Llongyfarchiadau, da iawn. Da iawn, boys. Well done. Pencampwriaeth adran y Cobiau Cymreig. Parciau anamau. Y berchnogaeth Sarah Miriam Williams. Champion Welsh Cob and reserve.